Хуласене хӑтлӑлатмалли федераци программипе республикӑри ялсемпе поселоксенче те усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп архитекторӗ ырланӑ пӗрремӗш проекта Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Унта пурӑнакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Ку ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Тутаркассинче 4000 ытла ҫын пурӑнать. Вырӑнти усламҫӑсемпе предприятисен ертӳҫисен хастарлӑхне пула ял тӑрӑхӗ патшалӑх программине кӗнӗ. Унпа поселок варринчи пушӑ лаптӑкра кану вырӑнӗ йӗркелеме шут тытнӑ. Проекта республикӑн тӗп архитекторӗ ырланӑ хыҫҫӑн ӑна тӳрех пурнӑҫа кӗртме тытӑннӑ. Ку проект хакӗ 10 миллион. Ку ҫул эпир 5 миллион ӗҫе кӗртетпӗр та. Тепӗр ҫул тепӗр икӗ этапне 4 миллион ҫурӑ ҫурӑпа туса пӗтермелле ӗнтӗ. 2 миллион тенкине вырӑнти предпринимательсем пухнӑ. Лаптӑка хыт-хураран тасатса тӳрлетнӗ, брусчатка сарнӑ, саксем вырнаҫтарнӑ, йывӑҫ-тӗм лартнӑ. Парк варринче кӗҫех чӑрӑш ӳссе лармалла. Тавралӑха хальхи йышши лампӑсем ҫутатса тӑрӗҫ. Уявсем ирттерме сцена тӑвӗҫ, машинсем валли ҫывӑхра парковка пӑхса хунӑ. Чӑнахах та ҫакна тахҫанах тумалла. Юхӑнса карӗ веҫ пӗтӗмпех, никам та пӑхакан та ҫук. Юнашар питӗ ҫынсем иртсе ҫӳреҫҫӗ. Ну, халь питӗ йӗркеллӗ, савӑнӑҫлӑ, килсе канма та юрать кунта, ачасемпе те выляма юрать. Пӗтӗмпех ӑнӑҫлӑ ӑнланса тунӑ ҫак япаласене. Малалла ҫын пек тӑрӑшсассӑн пирӗн поселок яланах малта пымалла, шутлатӑп эпӗ. Малашне ҫулӑн тепӗр енчи лаптӑкне илемлетме палӑртнӑ. Унта чечексенчен чӑваш паллине, йӑх йывӑҫне сӑнарлӗҫ. Ҫак ӗҫе ҫитес ҫулхи плана кӗртнӗ. Хитреленнӗ вӑхӑт ҫитрӗ. Питӗ хитре. Манӑн питӗ кӑмӑллӑ ҫак площадка пурри. Но яланах малалла хитрелетсе тӑраҫ пуль те, юхӑнса каймасть пуль тесе шутлап. Тӗллевсен йышӗнче ҫавӑн пекех хоккей курупки, футболла тата волейболла вылямалли лаптӑксем, чупмалли, роликпе тата скейтбордпа ярӑнмалли ҫулсем тӑвасси. Пӗтӗмӗшле проекта 2020 ҫулта пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.